Ken George komañs gant hor c'hinnig dre vras deus, deus petra eo ar C'herneveureg, pelec'h resis e vez kaojet, peseurt istor n'eus ar yezh-se a zo ur yezh tost-tost deus ar brezhoneg, n'eo ket 'ta? Ya, ar C'herneveureg a zo ar yezh keltiek ar tostañ d'ar brezhoneg. Ha Kerne-Veur a zo ar vro keltiek ar tostañ da Vreizh. Neuze, e Grennamzer, lakaomp 600 pe ya 600 vloaz zo, e vije bet posupl da dud, da vrezhonegerien, mont da Gerne-Veur ha kompren tud o kaozeal kerneveureg. Peogwir d'ar poent-se, an div yezh a oa tostoc'h c'hoazh eget ma'z int bremañ. Hag an dra-se zo c'hoarvezet. Tud a zo deuet eus Breizh da Gerne-Veur da labourat peogwir d'ar poent ar goproù a oa 50% uheloc'h e Kerne-Veur eget ma oant e Breizh. N'on ket sur ma'z eo evel-se bremañ, met e oa d'ar poent. Ha tud a oa posupl dont ha chom e Kerne-Veur. Neuze d'ar poent e pevarzekvet kantved, 10% deus ar boblañs e Kerne-Veur a oa Bretoned. Neuze, penaos e oa posupl dezho kompren Kerne-Veur ur yezh a oa ken tost d'ar poent? Well, da gentañ, ar gerioù a zo heñvel-kenañ, dreist-holl an niveroù. Ma kontan e kerneveureg eo tost ar memes tra ma vez kontet e brezhoneg ha ober a ran e kerneveureg. Unan, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek. Klevet a rit eo tost ar memes tra komprenus diouzhtu. Gerioù all a zo heñvel-kenañ. Rannoù ar c'horf a zo heñvel-kenañ. Penn, skoz, glin ha troz. Hag implijet 'vez memes evit kelenn kerneveureg d'ar vugale. Penn ha skoz ha glin ha troz. Penn ha skoz ha glin ha troz. Hag e c'hellomp kanañ an dra-se. Met d'ar memes poent ez eus diforc'hioù. Da skouer am eus lavaret evit an troad am eus lavaret troz. An diftongenn a zo aet kuit hag an D e troad a zo deuet da vezañ ur son Z. Hag an dra zo un diforc'h ar brasañ etre an div yezh. Pe memes ar yezh kembraek ivez, peogwir ar c'hembraeg en deus dalc'het an D, ar c'hembraeg a lavar tad, ar brezhoneg a lavar tad, ha kerneveureg an eus taz. Setu ez eus un diforc'h, n'eo ket un diforc'h bras-kenañ. Eo un tammig brasoc'h eget an diforc'h etre al leoneg hag ar gwenedeg. N'eo ket an div yezh ken tost ma c'heller lavaret ez eo kerneveureg evel ur rannyezh brezhonek. Un tammig pelloc'h eget ur rannyezh ez eo, met memestra tost-kenañ. Un tammig hañval evel spagnoleg ha portugaleg. Da lâret eo, ma vefe tud eus Kerne-Veur o tont da Breizh hag o kaozeal kerneveureg, 'vefent ket komprenet aes gant an dud eus ar vro, 'vefe ket lakaet da vout tud a gozhañ ur rannyezh deus Breizh? Nann, e vije komprenet gerioù skrivet aes a-walc'h ma oan gouest da lenn, met an distagadur a zo un tammig dishañval. Setu evel ma lavaran unan a oar lenn spagnoleg a c'hell koulz lavaret lenn portugaleg, met ne c'hell ket kompren ar yezh komzet. An distagadur a zo un tammig dishañval. Met lenn a zo aes. Setu forzh pehini amañ brezhonegerien hag a oar lenn, ma teuent amañ d'ar stal an eus aon evit Kerne-Veur, ha sellet ouzh al levrioù a c'hellont lenn traoù diouzhtu ha tud a zo bet oc'h ober an dra bemdez. Ya, setu da lâret eo diazez ar yezh komzet aze a zo ar memes hini, daoust hag evit lenn lennegezh e c'hoarvezfe memes tra? Lennegezh a zo, e kemerfe un nebeud amzer da en em boaziañ da gerioù n'int ket ar memes tra, met ya, e vije posubl lenn dillo a-walc'h. Met am eus komañset ma fell deoc'h e Grennamzer, ret eo lavaret e fin ar Grennamzer e oa un trec'h bras etre Kerne-Veur ha Breizh. C'est-à-dire ar protestanted, an iliz protestant a zo deuet e Breizh-Veur hag an dra zo bet fall-kenañ evit ar yezh e Kerne-Veur. Ne oa ket posubl ken evit ar Vretoned chom ha labourat aes e Kerne-Veur ha liammoù oa nemet etre ar besketaerien goude-se. Ha tamm-ha-tamm ar yezh kerneveurek a zo aet da get. Neuze en naontekvet kantved ne oa tost den ebet a ouie ar yezh, oa nebeut a ouie traoù, oa posubl kontañ met ne gav ket dezhañ e oa posubl kaout ur gaozeadenn. Met un dra vurzhudus zo c'hoarvezet, e deroù an ugentvet kantved e oa adsavet da vev. Neuze ar c'herneveureg a-vremañ a zo ur yezh souezhus a-walc'h. N'eus ket kalz a yezhoù er bed a zo bet adsavet da vev. Ret eo derc'hel soñj an teir yezh gouezelek zo tost kenañ an eil d'eben. Setu ma lakaont ar yezh skosek amañ, ar yezh iwerzhonek amañ hag ar yezh menaouek amañ emaint tout evel-se. Ne c'heller ket penn-da-benn en em gompren met ez int tost. Skoaz ar skourr all a zo pelloc'h. Evel-mañ emaint pell deus ar re-se hag ez int pelloc'h an eil deus eben ivez. Setu a lakaont ar c'hembraeg amañ, e lakaont ar brezhoneg amañ, hennezh ne vale ket. Hag ar c'herneveureg a zo tostoc'h d'ar brezhoneg. Setu an eus ar brezhoneg amañ, kerneveureg amañ, kembraeg aze. Hag an teir all a zo evel-se, pell deus an teir-se, Met tost etreze. Tost an eil d'eben. Neuze ne ouiomp ket resis penaos e veze distaget ar yezh, ha ne c'hwezomp ket c'hoazh. Met hon eus ur mennozh kalz gwelloc'h bremañ goude studiañ pizh pep tra a oa skrivet. E oa kalz traoù skrivet e Grennamzer ha da c'houde. Met ne oa ket implijet ar memes doare skrivañ e oa unan evit ar c'herneveureg kozh, unan all ar c'herneveureg krenn e Grennamzer, met an dud goude-se dre vras ne doa ket gwelet skridoù deus ar Grennamzer hag a oa pezhioù-c'hoari just evel amañ e Breizh, ne doa ket gwelet anezho. Neuze ar re seitekvet kantved hag an triwec'hvet a skrive just evel ma oa saozneg. Meneget an dra zo panelloù-hent. Politikerezh Kuzul Kerne-Veur zo tammig disheñvel deus an aozadur amañ e Breizh. Da lavaret eo ar c'huzul e Kerne-Veur a zo kiriek evit lakaat an anvioù war bep straed e Kerne-Veur. Hag ez eus war-dro 10,000 straed. Hag ar politikerezh a zo da lakaat anv pep hini divyezhek. Tamm-ha-tamm, pas pep hini d'ar poent, ma'z eus unan kozh pe dislivet, e vo ret lakaat a-nevez. Ha ma vez lakaet a-nevez e vo graet divyezhek. Ha me a zo ezel ur strollad labour a zo kiriek da gaout ar stumm ar gwellañ evit pep anv straed e Kerne-Veur. Hag an dra zo ar pezh ma labour dec'h da skouer am eus sellet ouzh va e-mail hag e oa 40 anezho hag 38 oa diwar-benn anvioù straed. Setu an dra-se zo al labour peurbadus am eus aon. Met emaomp o kemer al labour-se sirius da gaout ar stumm ar gwellañ sellet ouzh tout stummoù kozh eus an anvioù-lec'h evit ma vo graet pep hini. Ha n'eo ket evel amañ e Breizh, amañ e pep kumun o deus. kiriegezh evit an anvioù straed ha n'eo ket pep hini en deus c'hoant ober divyezhek siwazh. Ret eo mont war-zu an dud. Ha se zo ar pezh a vank evit ar mare e Kerne-Veur, kaout ur gwir deskadurezh e Kerneveureg. Deskiñ kerneveureg da gentañ, e kerneveureg gant ar vugale, a-hend-all ne yelo ket war-raok buan a-walc'h. Emañ evel an diforc'h gant se. An dra-se dalvez e vez stummañ kelennerien, stummañ skolaerien. Stummañ kelennerien hag benn ar fin skol Manav a ya en-dro. N'eus ket plas ken e Manav peogwir evel da gerent er skol a ya mat-tre en-dro hag o deus c'hoant lakaat o bugale aze. Aze zo ar c'hommad da zont a soñj din e Kerne-Veur a-raok bezañ tapet da nebeutañ. Ya, ya, me zo a-du gant an dra-se. Ni hon eus bet arc'hant evit Kerneveureg abaoe 2003. Lod vras a dud a grede e vije diouzhtu stummet kelennerien ha lakaet Kerneveur er skolioù. Ha n'eo ket bet graet, ha poent bras eo en ober. An Enez Vono a zo aet kalz war-raok war an dachenn-se e-keñver Kerne-Veur. Matre, trugarez vras Morwenna Jenkin, Padrig ar Besko ha Ken George. Ha chomit amañ ha ne dorto ket a-raok.